Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Rumi ba Buletin Ukas Iban 10 November 2021. Batang berita. Pegai perintah negeri ti ngemeranka pengawa ke endang bechiping mujur nempa pengelikun enggau pengelantang raban Islam enggau ukai Islam di Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngelansa pekara nya madahka pegai perintah negeri tu ulih meri servis ke engkeman. Kita dengan orang bukan Islam kita adil. Kerana dalam Islam mesti beri keadilan. Apa yang termaktub dalam perlembagaan Madinah. Sebab ya kita di Sarawak tu kita adil antara orang Islam dan bukan Islam. Rumah orang bukan Islam kita bantu juga rumah ibadatnya. Sebabnya berjurus kepada kebaikan. Kalau semua baik ni baik, jadi baiklah kita seluruh umat. Jadi kita asyik berkelahi, kita mentadbir negeri kita dengan baik. Alhamdulillah. Sampai hari tu pun tadbir kita baik. Tempat lain berkelahi, kita asyik berkelahi. Nak tak? Dan kita tumpukan untuk kita memberikan perkhidmatan yang baik. Alhamdulillah. Iya madah munyi nya maya bejadi ke seminar integriti kepimpinan Masjid enggau Surau Negeri Sarawak di Dewan Kompleks Islam Sibu sehari tu tadi. Kepala Menteri nambah ke jaku iya, ko iya, pengawa ngatur masjid enggau surau mesti dipejalai ke enggau integriti. Sebab ya apabila kita ngelakar hal integriti tu, tu bahasa orang putih tu. Integriti. Bahasa kita di Sarawak tu tadbir urus lah. Kita nyalankan pentadbiran kita dengan apa disebut sebagai amanah. Jadi perkataan kunci di situ ialah amanah. Apabila kita diberi tanggungjawab, kita laksanakan dengan penuh amanah. Mentadbir uruskan masjid dan surau ini dengan amanah kerana masyarakat Islam memberi tanggungjawab kepada orang yang mengurus masjid ini dan ditadbir dengan baik. Bejaku ba program Kesebaka Menteri ba Upis Kepala Menteri Integriti Enggau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip madah beberapa bengkah inisiatif ti digagak Majlis Islam Sarawak dikena nyungkak pengelandia enggau integriti masjid enggau surau ulih numbuh ke atur pengawak keengkeman serta sistematik. Antaranya ialah program standard penarafan bintang Masjid Negeri Sarawak. Mendapat 5 bintang bermakna masjid dan surau itu baik pada segala sudut pentadbiran, pengurusan keuangan, keselamatan, kebersihan dan keceriaan. Saya yakin dengan adanya inisiatif-inisiatif seperti ini, pengurusan dan pentadbiran masjid dan surau akan lebih teratur dan sistematik, insya-Allah. Ko ia bisi 3 buah masjid di Pelilih Sibu dan nerima gelar 5 bintang bak program standard penarafan bintang Masjid Negeri Sarawak ianya Masjid Al-Muhajirin Kampung Salim, Masjid Darul Amilin Taman Permai enggau Masjid An-Nur. Program ti berangbai ke leka jaku integriti kepimpinan memacu kecemerlangan ummah. Tu diguluk 300 ikut penyerta kelimpah 2,000 ikut agi dengan cara online yang kaum Komiti Masjid Enggau Surau, Tuai Raban Bangsa Enggau Tuai Genturung Pendiau, Pengajar Kafa serta NGO-NGO Islam Ari Sibu. Berita diterus ke Enggau Festival Muzik Enggau Seni Antarabangsa Sarawak SIFMA 2 dekat diatur dengan cara hybrid berengkah 20 nyentuk 21 November tu di Kunsil Negeri Dun Sarawak. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ba media SIFMA 2 di Kuching kemari madah programnya diatur International Music House Kuching ti dipelanja UPS Menteri ia. SIFMA aim to revive and highlight the dynamic field of music and art on the world stage by bringing in communities around the globe together. Including renowned dancers, conductors, choirs, singers and artists from different parts of the world. Ke iya program ba SIFMA 2 tu nyengkau forum Let's Talk ti mantai ke penemu raban profesional enggau orang ke bisi pengerindu ba muzik enggau seni. Kelimparinya, ia madah bisi siti agi program Be a Host ti dibantai nengah cara online. Program SIFMA 2 kena 21 November tu dekat dipandang terus ukai semina di Sarawak tang mega ba selampur dunia nengah platform media sosial. Berita di Limbang. Program bantu SUM ngagai orang berkebun sawit enggau lada bedandang miat sebagi hari pengeransian Perintah Sarawak nyaup sidak betapi enggau pengelekai COVID-19. Menteri Muda Bertanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Mada, program tu dekat ditanduk baru bak tahun 2022 enggau agiah belanja 60 juta ringgit bakati udah dibantai ke Kepala Menteri bak Belanjawan 2022 Sarawak. Dan saya yakinlah ini akan meringankan beban mereka lah, dalam menjaga sawit dan lada mereka dan akan mempertingkatkan hasil dari segi kualiti dan juga kuantiti dan akhirnya akan menambah pendapatan mereka. Ia madah munyinya udah nguluk pengawak nyuk kebantu SUM orang berkebun lada enggau sawit bedadang miat di Dewan Kampung Bunga Raya Limbang kena hari 1. Ke ia bisi 200 iku orang berkebun nerima 12 guni baja 50 kg siti sepenyampau RM57,000. Maya tu mega Datuk Dr. Abdul Rahman Madaka Perintah Sarawak beri bantu musim landas RM300 sebulan ngagai orang berikan dalam kandang 5 bulan. Yang madah bantunya dikena nambah ke bantu ke udah diberi perintah besar sebedau tu. Jadi ini merupakan perancangan kerajaan negeri untuk memperkasakan bidang pertanian di seluruh negeri Sarawak ini. Kalau ikut wawasan negeri, wawasan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri menjelang 2030, kita mahu pendapatan setiap keluarga tani melebihi sekurang-kurangnya 6,000 satu bulan. Dan kita mahu menjadi pengeksport, penjual, menjual produk pertanian kita ke Brunei ke Sabah ke Semenanjung ke, itu dah kira ekspor. Keliparinya, ke ia Perintah Sarawak belak beri bantu perengka guna ngagai orang berikan TBC ngeregister enggau UPS bertanam bertupi sepenyampau RM2,000 siku. Berita di Sebuyau. Projek ngemanah ke Jalan Kampung Sagu nengah agih belanja sistem maklumat rekod Jalan Raya Maris khas udah tembuk digagak 21 Julai tu tadi. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak kemega ex Adun Sebuyau Datuk Julaihi Narawi Mada, projek 900 meter pemanjainya berungkus RM516,928. Berjaku bab program pemimpin bersama rakyat enggau berjadi ke program ngemanah ke Jalai Kampung Sagu. Sehari tu tadi, yang madah ke jalainya dekat ngemuntang ke pejalan Mensia Mayo dia kelimpah nyungkak ke sosioekonomi sidak. Keliparinya, Datuk Julaihi nambah kejaku ia peranak menua pesisir mesti bergempung nyungkung tuai rakyat ke mai pemansang ngagai endur sidak. Saya tekankan bahawa kita di luar bandar mesti bersatu padu, mesti satu hati, mesti menyokong perintah yang ada agenda pembangunan untuk luar bandar. Tetapi sebelum agenda pembangunan luar bandar itu dapat dipolah, digagak kita, suara kita mesti sampai ke atas dan saluran kita mesti betul. Suara kita melalui wakil rakyat. Saya wakil rakyat di situ dan terus menjadi wakil rakyat kita, tetapi suara kita mesti didengar. Berita di Song alai 223 iku orang tuai enggau sidak ke bisik penyakit komorbid nerima tucuk vaksin dos booster di Palan beri vaksin PPV Klinik Pengerai Pelilias Song kena hari 1. Kelimpah ari nya, sida ke beumur 60 ke baruh ke bisi ngembuan penyakit kronik mega diberi tuchuk vaksin ke sebaka. Program imunisasyen COVID-19 menua renggat kedua nya diatur 8 ngagai 12 November 2021 nengah chara walk-in. Sida ke nerima tuchuk vaksin ngenataika jaku terima kasih ngagai perintah ti udah siru enggau rakyat ngemunaska pengelekai COVID-19. Agi ba berita bekaul enggau vaksin alai di Igan bisi 240 iku nerima tuchuk vaksin dos booster di PPV Dewan Serbaguna Matu kena hari Satu tu tadi. Maya tu orang tuai enggau sida ke bisi penyakit komorbid bela datai betuchuk vaksin. Program nya bejalai enggau mujur lalu nitihka atur operasyen standard SOP ke udah ditetap. Berita di Daro, bisi 500 iku orang ti ngembuan penyakit risiko tinggi enggau raban terabai menua nerima tuchuk dos booster di Balai Mensia Mayuh Daro kena hari Satu. Program tu diatur sehari aja berengkah pukul 8 pagi nyentuk 5 lemai. Pengawa meri vaksin maya nya nitihka SOP ke udah ditetap lalu bejalai enggau mujur sereta bela disaup Sepital Daro, Opis Pelilih Daro enggau raban CITF Pelilih Daro. Naka tu dulu Buletin Nukas Iban begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS. Nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Jaga takah enggau pangan diri enggau jaga pemeresi diri sereta anang enda ingat nitihka SOP.